Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara apersugassara angutaavoq. Film aamma TV produktionsteknikerit ilinniarnikoq. Visit Greenlandimi sulisarpoq. Assiliisartoq. Atagu apersorartulaarsi. Qanoq? Hej. Halløj. Hej. Så, ullumi qasseriarlutit kaffisortarpit? Immaqa ulloqeqqata tungaanut kaffi ataaseq. Ulloqeqqata kingorna immaqa marluusinnaasarput apeqqutaallutik. Ulloq qanoq ingerlanersoq. Angerlaruma apeqqutaalluni pulaartoqarnersugut. Imminut sanaatinngikkuma immaqa sisamat tallimat amerlanerpaat. Tallimat. Ej, ja. Tassa aana espresso. Yes. Taava imigassaararsuarput puigorujussuarnikuugakku. Nå. Ja. Tamaana unguttarpiuk? Ingerlaannaanngitsoq. Okay. Immannguakkaaginnarlugu. Okay. Misissuarput. Aa? Immannguaq. Aa? Wow. Kimittuula. Ja. Taava immaqa isigiuttarakku siggunnut imaattornerani. Aa. Siaruaatitillugu kimittoortaa. Nå, ja. Kaffisorneq ajorluni kimittuuvoq. Wow. Kimittunerulaarpoq. Ja. Kimillunnerani. Soorlu alliusuttoq. Ja. Maannakkut. Siammartitorlugu. Ja. Aamma qaageeraqarpoq. Yes. Ja. Ja. Maannakkut inuuneri eqqarsaatigissagaanni. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Soorunami ulloqartarpunga inuit allatulli oqinnerpaanngisaannarpoq, kisianni ullumikkut ajunngitsorujussuuvoq. Dejligt. Ila Visit Greenlandimi sulisarputit. Ja. Ja. Taava soorlu pinngortitaq assilisorujussuusinnaasarpat imaluunniit. Ja. Qanoq suleriuseqartarpit? Assigiinngitsorujussuupput. Uani apeqqutaasinnaavoq inuttaqartinniarneripput immaqaluunniit toqqaannaq pinngortitaq kusanarsimanersoq piffissami tassani. Taava suleriusigut apeqqutaallutik maannakkut amerlasuutigut inuttaqartikkusupparput soorlu. Takutissinnaallugu immaqa inuk qanoq mikitigiva immaqaluunniit malugitinniarsinnaallugu. Illit uannikorfasinnaavutit immaqaluunniit qanoruna. Misigisassaq annertusarlugu. Ja. Taava soorlu immaqa tassani piffimmiinnikuunngitsut takutillugit qanoq innersoq. Ja. Taamaluugissaaq. Tassami. Angissusilerneqarsinnaavoq apeqqutaalluni dronemi assilisaava, filmiliaava, suminngaanniit vinkeli suna. Tassami immaqa, ja, apeqqutaasarpoq. Ja. Sunarpiaanersoq. Ja. Pinngortitaq ilaanngitsoorsinnaanngilaq avatangiiserigatsigu. Aa. Ilinnut pinngortitaq qanoq pissarsiaqarfiusarpa? Sorpassuartigut siammasittorujussuuvoq iluarisimaarfittut immaqa isigisinnaavara. Taavalu allamut saasarfittut suna tamaat eqqarsaatit sulinermi allamut saatilaarlugit, immaqa uani arpannermi imma killinganukaannarnerluunniit, imma maliit tusaaginnarlugit tipaalu immaqa taama pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassaniikkaangavit tassaniinnaq apeqqutaalluni. Tassami tunniussat assigiinngitsut. Ja. Imaluunniit pisatit assigiinngitsut. Tassa siammasittorujussuuvoq apeqqutaalluni sumi. Taavalu qanoq. Ja. Ja. Pinngitsoorsinnaanngilara immaqa Pinngortitami silami peroriartorama immaqa tassani. Aa. Ja. Aa. Tassanngaanneersoq. Aa. Taava una ilinnialerfissatut aalajangernikuusaq. Qanoruna taanna pinngornikoq? Naqqarpiaanut maluginiartillugu immaqa assiliivik ungasinnerpaani ajorpoq. Anaana assiliinermik soqutigisaqarnera neersinnaavoq. Taava kisianni takusinnaanikuunngisaannarakku akissarsiutaasoq inuussutigineqarsinnaanersoq. Taava ukiut ingerlanerini, qanoruna. Ukiut ingerlanerini immaqa qanilligaluttuinnarluni naggataagut ujartuilerlunga assiliisutut action cameramanditut immaqa ujartuinerit tassani aallartipput. Timersornerit snowboardit tungaatigut soqutigisat aallunnerini. Taava assiliisartutut qinnuteqarpunga iluatsinngitsumik. Piffissami tassani Sverigemi najugaqarlunga. Taanna nunatsinnut angerlarpunga ukiut marluk pajaat qaangiummata, piffissami tassani ingerlanerani, soqutigisaq nukittunerulersimatillugu assiliisartutut filmiliortartutullu qinnuteqaqqippunga atuarfimmi tassunga. Isumaliorlunga akissut siulleq apeqqutaalluni sorleq aallutilissallugu assiliinermut tunngasuummat imaluunniit tassani nunarsuarmi. Tassa suunuku qinnuteqarfiginikuugatit taava oqariaravit akissut siulleq? Assiliisartutut filmiliortartutullu. Okay. Ja. Taava filmiliortartutut taanna ilinniarfigilerpat? Ja. Okay. Ja. Nuannariviuk? Nuannarisorujussuuara. Ja. Så, Kajarinnguaq pilaarniarta. Aat. Ila. Ilisartuteqqassagaluarpit. Sukkulaartalik. Aanaakku kaageeraataat. Aanaakku. Tassa. Ui. Alianaak. Mammaqila. Ja. Taava kaffililaarlugu. Kaffililaarlugu. Kimittunera soorlu. Qanoq. Ingasak qanoq taasarnerpaat soorlu. Kimittoq. Joo. Nassuiarumi naatsumik kimittusoq. Joo. Taava ila seernapajaarami una. Taava tunguarnitsulernerani. Seernartut tunguarnitsorlu. Suleqatigiilluarsinnaasarami naluara qanoq nassuiaatissanerlugu. Ja. Ja. Taamaammat tungasunittuutigalutit. Illit inuusuttunera qanoq innikuua? Immaqa allarpassuartulli ammasuunikooqaaq. Silami aneernerit, klubbiniinnerit, ataatsimooqatigiinnerit taakku. Makkumi soorlu killiffissarsiornerit. Aa. Imaluunniit misileraanerit. Suut eqqaamasaqarfigilerpigit? Immaqa peqqutaalluni suna. Killiffissarsiornerit, pujortarniakuinnerit. Taavalu immaqa pinngortitami sapiisikujuttarnerit. Immaqa tamakkorasaat. Aamma ila? Assiutit misissornikuuakka. Aa. Assiutit. Taava. Aajuna stativerput. All right. Anoraanut ajorpallaassanngitsoq. Aat. Aat. Piareerpit? Aap. Tada! All right. Aap. Taanna tassa 17. november 2021 ikkussimavat. Aap. Instagramikkut. Aap. Sumiittusi una? Uani Huacachina, Perumi, Oase. Aap. Una najugaqarfigisimannguatsiarunaraluarpoq qanga. Sumiiffik taava turistilerinermut saakkaluttuinnarluni immaqa turistinut, qanoruna. Ornigarneqartartuliaq. Aap. Ornigarneqartartunngornikoq. Aap. Taamalu. Aap. Aap. Una imitaa tassaniittuunikuusimagami nammineerluni. Taava piffissap ilaani panersimavoq. Taava aqussinnaaniarlugu imitaqarnissaa imilerneqartartunngorluni. Qanoruna. Ornigarneqarfissatut. Taamani paasinikuusara. Aa. Ukuuku ila sioqqaneqarpallit. Ja, uku. Ja, sioqqaqaqqat. Pikkunalaaqaat. Uani angalaqatigaara Fredi ikinngutiga. Aap. Pisuttuarfigalugit artornaq, imaluunniit oqimaak. Oqitsuinnaanngilaq, taavalu kiakkami. Panerlunilu. Ja. Pikkunarput. Ja. Taanna aamma ila angalaneq eqqarsaatigereeratsigu. Qangali angalasarpit? Ja, peroriartorpunga angajoqqaakka eqqarsartut qanoruna nunat allat tikinnissaat, misiginissaat. Aamma taanna peroriartornermiilaarpoq. Taava inuusuttuuninni nammineq angalarusussutsit ineriartorneritigut. Immaqa nammineerlunga angalasaleqqaarnerit efterskoleriarluni. Allatigulluunniit. Taava nammineerlunga atuariartortarlunga ingerlattalereerlugu, ilinniagara aallutilereerlugu, nammineq angalarusussuseq ineriartulerpoq. Ja. Taavami una angalaneq, angalaqateqarnerlu. Aamma soorlu ilaqutaqarput massakkut. Aap. Qanoq ippa kisimi angalaneq aamma allanik ilagisaqarluni angalaneq? Kisimi angalaneq immaqa soorunami akisussaafferujussuuvoq ilisimanagu sumukalernerluni inuit qanoq ittuuppat, sumunnartungaana. Aamma taamatut aperinalaarsinnaasut pissanganartoq, soqutiginartoq, nerisassat tungaatigut, kulturip tungaatigut, soqutigisaqartilluni paasiniarusunneri. Aamma tamakkunatigut. Ja. Assit tullia takussavarput. Aap. Ja. Naak. Qimaasimapput. Oh no. Ja. Aap. Tada! All right. November 3-ani. Aap. 2022 Instagramimi ikkussimavat. Aap. Sulioravit? Surdejsbrød. Ja. Ja. Iluatsilluarpit? Uani saappasilaarpoq kisianni tulluusimaarutiginikuuara. Okay. Nå, sanaqqissuarpalaaq. Ja. Okay. Ja. Ja. Ataasiaannarnikuunngilara, kukkusaqattaarnikuuara. Naggataagullu iluatsikkaluttuinnarlugu. Okay. Ila aamma nerisat apeqqutaasorujussuugamik. Illit qanoq pingaartittarpigit nerisat tungaatigut? Nerisassat. Immaqa mamarinissaat. Taava naggataagut nammineq pilersinnaaneri uani iffiugaq surdejsbrød. Taanna immikkuullarikkami. Suliarujussuugami naqqaniit pullassaatissaat suliaralugit. Taava soorlu ullut qassitiviit atorlugit suliaalluni. Una pullassaatissaa immaqa sapaatip akunneri piareersariarlugu taanna toqqorneqarsinnaavoq immikkut. Atortuaannartussanngorlugu bakteriekulturinik taasarpaat. Taava taanna atoqattaarlugu. Taavami ila aamma Nalunngilara fastertartutit tassami. Nerinerup tungaatigut. Ja. Taanna qanoq eqqaasinnaaviuk? Nutaajulaarpoq uanni kisianni inooriaatitut atulernikuuara maannakkut. Uani ullaakkoorsiorneq ajorpunga, ulloqeqqasiorlunga aatsaat nerisarpunga ulloqeqqaniit. Taava ulloqeqqaniit unnukkut arfineq-pingasut tungaanut killeqanngitsumik nerisinnaallunga nammineq iluarisannik apeqqutaanani suunersut. Taava arfineq-pingasuniit neriunnaartarpunga. Okay. Aqaguani ulloqeqqata tungaanut. Taava tassa nerisinnaannginninni imersinnaavutit, kaffisoorsinnaallutit ilaa. Imeq kaffilu immoqanngitsoq. Okay. Sukkoqanngitsoq. Taakkuinnaat. Joo. Sooruna taama aalajangernikuusutit? Piffissap ilaani immaqa misilikkusullugu. Taama misilillugu aallarteriarama paasissutissat, paasisat malillugu soqutiginarneruleraluttuinnarsillugu, timeq pisariaqartitani tigooralertaramiuk immaqa ilaatigut pisariaqartinngisat. Uani timikkut iluaalliuteqaraanni tamakku immaqa millisarneqarsinnaallutik. Taava piffissap ilaani paasisat malillugit gorillat fastertartuusut. Taavalu immaqa taakkunatigut aamma napparsimasartuugatik. Arlaatigut immaqa logiskimik eqqarsarnikkut peqqinnartortaqartoq fastertarnermi. Taanna upperalugu. Ja. Ja. Taava aamma ilaa nerisat eqqaariaratsigit. Imertarneq, pujortartarneq, aap, inooriaaseq eqqarsaatigalugu. Aap. Illit taakku qanoq ingerlappigit? Imaluunniit maannakkut qanoq inissisimavit taakkununnga? Pujortarneq ajorpunga, imerneq ajorpunga. Kisianni pujortartarnikuuvunga, imertarnikuuvunga. Sooruna tassami suna aallaavigalugu una? Sikaritsi eqqarsaatigitillugu ukiup ilaani ilinniartuunerma nalaani pujortarunnaarnissamut eqqarsaateqanngilanga. Feriarnissannut, angalanissannut tunuliaqutilimmik budgetiliorama pujortartarlunga aasap tungaanut qassiuteqassaanga. Taava pujortartarunnaaruma aasamut qassiuteqassaanga. Taava taanna arlaatigut motivationeralugu pujortarunnaarpunga. Taamani feriarpunga vakarnanga. Ja. Tassa aalajangerninni tassa. Ja. Ja. Ooriuteqarnerulerlutit. Tassami. Ooriuteqarnerulerpunga angalanitsinni, qanoruna pissakilliunngilanga. Aqqutaa nuanneqaaq. Ja. Torrak. Nå, assit kingulliit takussavarput. Aap. Ja. Naasimassaaq. Piareerpit? Yes. Tada! All right, yes. Tassa taanna oktober 23. 2021 Instagramimi ikkussimavat. Aap. Uani una sumi, assimi susoqartoq? Uani naatitanik tuniniaasut ilaat Perumi Cuscomi. Piaarinaatsuummik ikinngutigalugu angalanitsinni asseq 2020-meersuuvoq januaarimi. Perumi angalanitsinni. Piaarinaatsuummik immaqa Cuscomi apuuteqqammerluta, pisorujoorluta. Immaqa bilitsersinialerluta immaqaluunniit pilersaarusiornerput ingerlanerani. Qutsilaartukkooratta. Una sumiiffik 3200 meterimiippoq Cusco. Taava, ja, takusassarsiutaa. Qutsilaartukkut isikkivimmi isigaluta ammut qiviarlunga tuniniaasut piaarinaatsuummik soqutiginartillugu assiligakku. Assilisariaaseq, soorlu assigiinngitsorpassuupput assilisariaatsit soorlu. Aap. Ilaasa portrætti assilisarpaa, ilaasa pinngortitaq. Aap. Illit assilisanni suut takutikkusuttarpigit? Qaamaneq pingaartittorujussuusarpara. Qaamaniginnissaa. Immaqa sunaluunniunngikkaluartoq. Immaqa qaamanera. Qaamanera pingaartittorujussuusarpara qalipaataali. Aamma assit misissorlugit. Soorlu una vinkili qanoq taasarnerpaat. Isigisat alla. Aap. Soorlu ilaat qanittuaranngorlugit assilisarpatit. Aap. Soorlu immaqa takusara una majuartarfiit rødløbilerneqarsimasut taava saviminilerlugit. Taava qanittuaqqamik assilisimagit. Aa, aap. Soorlu vinkili, illit vinkilinut qanoq pingaartitaqartigivit? Assitigut immaqa soqutigisaq apeqqutaalluni assiliinermi periutsit siammasittorujussuupput. Taava ilagivaat nalinginnaasumik vinkili isigineq ajukkagut. Una assersuutigissagaanni qulaaninngaanniit isigiinnaavittarparput. Taava qanoq isikkoqarpa ammukarutta kananngaanniillu isigalugu. Immaqaluunniit qulaani. Taavalu apeqqutaalluni ilaasuunersoq. Uani assersuutigiinnarlugu nalinginnaasumik naatitanik tuniniaasut qulaaniit isigineq ajorpagut. Immaqa assersuutaasinnaavoq. Ja. Vinkilit allaninngaanneersut. Ja, allanartut. Nalinginnaasumik immaqa, ja. Ja, allaneersut. Takuneq ajukkagut. Ja. Ja. Aa, nuann. Mamarnerlutik. Ila. Ja, tassa assit. Taava apeqqutit akisariannaat. Aap. Soorlu apeqqut eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit akiinnariat. Piareerpit? Aap. Canon imaluunniit Sony? Canon. Okay. Immiussiffiginikuusaq imaluunniit assiiliffiginikuusaq nuannernerpaaq? Immaqa Perumi Sungate nalaani. Sungate. Aa. Nunap kaajallaffia nuannarinerpaasat soorlu ukioq, aasaq, upernaaq, ukiaq. Ukiukkut issinnerpaaffiani immaqa pikkugisinnaasarpara. Okay. Taava nunatsinni tikinnikuusat alutornarnerpaaq. Imaluunniit nunani tikinnikuusat. Peru sukkasoorujussuarmik oqarsinnaavunga Peru kisianni nunarput. Sumiiffiit aalajangersimasut pikkunaaramik. Ja. Takuneq ajukkat taamatut. Ja. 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 Nunatsinniittut immaqa takuneq ajukkat. Tikinneq ajukkat. Aa. Taava silami sulissalluni atisat iluarinerpaasatit? Immaqa outdoor makkorasuat Fjällräveniissinnaapput. Taava peqqutaalluni ukiuunersoq. Parkarsuaasimassaaq Canada Goose. Okay. Nice. Nå, aamma misiliisussaavugut. Aap. Misilitassarput qanoq oqaaseqarfigilaarsinnaaviuk? Silaannarissorujussuuvoq. Ja. Arlaannik soorlu eqqumaffigisassaqarpunga imaluunniit. Aasaanerani ippernat kialluartillugu. Taavalu immaqa aqqutissat. Okay. Ja. Misiliartussaagut. Qaa. Qaa. Torrak. Uumma. Oqarsinnaavunga. Unittuarsimagussi. Imaluunniit aallarteqqinniarussi. Eqqaamallugu qasunaqqaarsinnaavoq. Hej. Nuanneq. Uninnganikuulluni qasunarpoq. Ja. Ja. Illit suna siunnersuutigissavarpit unittuarsimasunut imaluunniit aallartikkusuttunut? Kingusinaanngisaannarpoq. Okay. Kingusinaartoqarsinnaanngilaq. Taavalu takissuseq immaqa. Aap. Ungasittuusariaqanngilaq. Sungiusimasimagukku ungasissamut siunnersortinnikuugama. Jaa. Sungiusimasimagukku isorartuunik arpanneq. Aallarteqqinniarnermi taamarsuaq tigusariaqanngilaq, taava soorlu 1 kilometerikkaarlugit. Jaa. 2 kilometer naammaqaaq. Imannak qasuterujussuanngikkaluarluni tulleqartuaannarpoq. Ja, ilumut. Ja. Taavalu unissimanngikkussi timersortartuullusi. Uninngilluinnarutsi. Ja. Immaqa qasujaappusi. Ila. Ja. Nå, qujanarsuaq apersorsinnaagikkit, pissaartippatsigit pikanit. All right. Yes. Qujanaq. Qujan. Yes.